hoy en nuestras historias de Fogata de la tía Trajo y junto con Panela les voy a contar una historia muy especial. En un bosque lleno de árboles y flores silvestres había un grupo de amigos que solía ir a tocar música. Teníamos un tambor que tocaba su tambor y una flauta y también teníamos mucho más. Resulta que los amigos estaban tocando una música suavecita mientras pasaban muy rico en el bosque. Y tocaban y tocaban. Y tocaban y tocaban. Y todos los animales los escuchaban, porque la música tenía cosas muy mágicas. Y sonaban todas las flautas. Y todos los animales escuchaban esa melodía tan dulce y tan tierna. Resulta que en un momento empezaron a escuchar un susurro y la flauta dijo: alguien está triste. ¡Ah! Y el tambor dijo: ¿quién será? Vamos a buscar quién puede ser. Así que se pararon y empezaron a recorrer el lugar en busca de este susurro extraño de cascabeles. De un momento a otro empezaron a ver que aparecía un reno asustado, pero también que miraba con mucha curiosidad a los humanos que estaban frente a él. El reno pensaba que los humanos eran malos porque todos los amigos animales le habían dicho que no podía confiar en los humanos. Pero el reno vio tanta bondad y tanta música en los amiguitos que pudo entonces insertarse y empezar a jugar con ellos y a pasarla rico con los humanos. Y empezaban a saltar y a caminar por el bosque mientras hacían música, tocaban sus instrumentos con mucha alegría. Empezaban a andar por todos los árboles, miraban hacia arriba, hacia abajo, daban vueltitas, la pasaban súper rico con el reno. Y estaban ahí pasándola muy bien, cuando de repente todo se oscureció. Y un viento arrecio llegó al lugar del campamento. Y apareció una figura misteriosa, una anciana sabia pero severa. ¿Quién osa quitar la tranquilidad de este bosque con su música? Resulta que la anciana sabia siempre había pensado que los seres humanos no eran de confiar, que solamente traían caos. He visto demasiada destrucción y aunque haya inocencia, eso no cambia la naturaleza del humano. Sin embargo, los niños que tenían mucha bondad e inocencia en su corazón comenzaron a tocar la música que siempre habían tocado y descubrieron entonces que no solamente sanaba a los animales, sino también a la anciana sabia. Así que empezaron a entonar esa canción que ablandó el corazón de la anciana. ¡Qué mágica música estoy escuchando! Es la magia del arte el que se posa en mi corazón, ¿acaso? Así que la niña reno empezó a hablarle a la abuela y le dijo con miedo pero con determinación que no todos los humanos eran malos. Ellos no son malos, ellos no son como los otros, ellos solo les gusta la música y la música no es mala. En cambio, sana el corazón. Sana los corazones, exacto. Grandes palabras de sabiduría daba el reno. Así que la anciana sabia también experimentó que su corazón se le ablandó con la música que estos niños inocentes y bondadosos tocaban en el bosque. Tal vez la inocencia y la bondad pueden transformar al ser humano siempre y cuando no haya miedo ni odio. Y así todos aprendieron que la inocencia, en lugar de ser una debilidad, era una fortaleza que hacía que el mundo fuera mucho mejor. Porque la bondad no necesita experimentar la maldad para realmente ser buena. Y todos bailaron y cantaron y se pusieron muy felices en el bosque junto a la anciana sabia.
de la tía Trajo con nuestros amiguitos que aprendieron mucho hoy sobre inocencia y bondad, ¿cierto? ¡Sí! ¿Qué les parece si cantamos una canción sobre todo lo que aprendimos? ¡Sí! ¡Vamos allá, ancianita sabia! ¡Ahí va! 1, 2, 3. En el mundo hay luz y oscuridad, está el bien y el mal en la humanidad. De ti depende que cultivarás a tu corazón, con qué alimentarás. ¿Con qué? Llénalo de mucha empatía, bondad, amor y mucha alegría. Ayudar a que este mundo sea mucho mejor es la salvación. Que la inocencia nunca nuble tu interior, que siempre brilles como el sol. Dice, llénalo de mucha empatía, bondad, amor y mucha alegría. A ver, un solito de cada uno con su instrumento. Primero la flauta. Con la flauta. Con sentimiento, cerrando los ojitos, con mucha emoción. Y ahora, continúa tú. Muy bien. Con el tambor. ¡Epa! Y la clave va. Muy bien. ¿Cómo se dice? Llénalo de mucha empatía, bondad, amor y mucha alegría. En la tía Trajo. Muy bien. Muy bien. Está ahogando. Bueno, lo hizo muy bien. ¿Y saben qué? Les tengo una noticia. ¿Cuál? Imagínense que Jerónimo es un chico muy especial porque él nos va a mostrar cómo es ese mundo gamer. ¿Sabían ustedes que los videojuegos tienen todo un universo súper extenso para que podamos jugar y aprender? Roblox me Ah, encanta. ¿en serio? Pues imagínate. Ay, pues entonces Tiene vamos. muchos juegos. Sí, demasiados. demasiados Y en un juegos. solo juego tiene demasiada variedad. Y también tiene juegos de terror. Muchas cosas, pero eso es para jugar. Ajá, eso puede jugar en cualquiera. Tiene muchos juegos de terror. Sí, pues Muchos entonces. juegos también de terror. Súper bacano, entonces vamos a ver qué juegos les gusta a Jero, ¿qué tal? ¿Les parece? Pero siempre sin que... A todos. Exactamente. A todos. Pero tenemos que recordar que no podemos dejar a un lado nuestras actividades como en el colegio, nuestras responsabilidades, pero sí que podemos divertirnos, entonces vamos a Que a ver. nadie le gusta eso. No, cierto, pues a muchos sí les gusta, hay niños que les gusta y hay niños que no. Vamos a ver qué le gusta a Jero. Ay, vamos a ver a Jero. My name is Jerónimo Londoño Ramírez. I am 12 years old. I study in San Carlos School. I love video games and this is my favorite hobby. My favorite games is God of War, Batman Arkham, Spider-Man, Uncharted y FIFA. I love video games for the mystery and the history. I think it's very good for the mind. The part of the video games of the puzzles is very important for the mind. When I play video games, I have very more peace and I have more curiosity and I feel more fantastic and curious all of these worlds of the video games and the pixel. Buenos días, mi nombre es Joana, los saludo desde el campamento de la tía Trajo. Hoy vamos a hacer una manualidad espectacular que espero que les guste mucho. Me encanta que me acompañen en este espacio del arte.
porque es una forma para fortalecer los vínculos con la familia, para potenciar la creatividad, para descubrir nuevos talentos que tenemos por allá dentro de nuestras manos y nuestra imaginación. Esto es algo que vengo haciendo desde muy pequeña, experimentando con colores, con plastilina, con todas las herramientas que hay para crear cosas maravillosas. El día de hoy vamos a crear un triqui, que es un juego de mesa tradicional. Se juega entre 2 personas. Vamos a hacer 6 fichas porque cada persona va a tener 3 fichas para jugar y vamos a arrancar. Ahorita más adelante les voy a explicar cómo se lleva a cabo este juego. Para poder hacer este triqui vamos a necesitar pintura, pinceles. Por aquí tengo una paletica para colocar nuestra pintura, unas piedritas que recolecté en la casa. Vamos a tener un trozo de yuta, pero también puede ser alguna tela que tengan en casa, regla, tijeras y marcador. Vamos a arrancar entonces haciendo nuestro tablero de juego. Yo aquí tengo un trocito que mide 15 por 15 y que lo vamos a dividir en 3 partes. De la siguiente forma, marcamos entonces 5 centímetros, 10 y 15. Lo mismo por todos los costados. Y vamos a generar las divisiones. Nos queda de esta forma nuestro tablero. Y lo vamos a reservar a un ladito para ahorita poder aprender a jugar. Por otro lado, vamos a coger nuestras piedras. Vamos a separarlas en 2 grupos de a 3. Deben de ir de diferente color para poder identificar cuáles fichas son de un jugador y cuáles son del otro. Y a mí se me ocurrió pintarlas esta vez con formas de cactus. Así que voy a aplicar por aquí color. Nos ponemos entonces a pintar. Esto es un momento súper chévere para invitar a nuestras amigas o a nuestros amigos, al papá, a la mamá o a alguien de la familia para que nos colabore pintando y también para invitarlos antes de pintar a recolectar piedritas. La idea es que las pintemos por completo, pero reservé un pedacito para poderlas sostener, que se seque y ya luego aplicar color en esa parte que falta. Bueno, mientras voy pintando les cuento que este gusto por el arte se lo debo a mi mamá y al colegio. En el colegio siempre nos inculcaron mucho la creatividad y había muchos espacios para jugar con arcilla, con pinturas, para crear muchas cosas. Y en la familia, mi mamá, mi abuelo, mis tías tenían mucha curiosidad por el arte, por crear cositas. Y al verlos tan encarretados y tan animados con esto, se me pegó también las ganas de ser artista. Bueno, por aquí tengo mis 3 fichas de color claro y voy a pasar entonces a pintar las oscuras. Y voy a empezar a hacer unos detallitos con la colita del pincel. Esto lo voy a llenar de punticos. Y a este se me ocurre hacerle unas rayitas. Vamos a darle un momentico para que seque y poder explicar cómo se lleva a cabo este juego. 5 minuticos después. Tenemos entonces nuestro tablero de triqui y tenemos 6 fichas. Para poder entender cómo se juega,
voy a invitar a Saris para que me acompañe a jugar Triqui. Bienvenida. Ay, ¿qué es eso tan lindo? Hoy estamos haciendo triquis en nuestro campamento con piedritas. Me encanta. Entonces la idea es que les expliquemos cómo se juega. Listo. Listo, tú vas a tener 3 piedritas y yo voy a jugar con estas 3. Listo. Bueno, solamente se juega 2 personas. Y la intención es poder ubicar nuestras piedritas de forma recta o diagonal o vertical, para poder anotar puntos. Y se juega de a turno. Entonces, arranca tú ubicando una piedrita. Perfecto. Y ya el oponente, pues la idea es que no deje que la otra persona haga esa línea. Entonces voy a ubicar la mía por acá. Para que ya no me haga punto, pongo acá una ficha. Ay, no, ya no puedo hacer... ¡Ah! Bueno. Ay, yo tampoco. Si eso pasa, es empate. Ok. A ver. Y volvemos a empezar. Listo, empieza tú. ¡Ay, Triqui! De eso se trata. Muchas gracias por acompañarnos en este campamento. Esperamos que se diviertan en familia o con los amigos, los compañeros del estudio haciendo esta actividad. Gracias. Muchas gracias por acompañarnos. Y a ti también muchísimas gracias, Joa, por acompañarnos y nosotros nos vamos a un corte y ya regresamos. Bienvenidos a una de las secciones favoritas de La Tía Trajo. Vamos a cocinar juntos. Y hoy tengo nada más y nada menos que 2 invitados súper especiales a cocinar algo que se llama esquites para que el hambre se le quite. ¿Cierto? ¿Qué más? Cuéntanos, ¿cómo te llamas? Mi nombre es Emanuel Álvarez y me está acompañando mi mamá, que se llama Joana Velázquez. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos, Joana y Emanuel. Me encanta tenerlos aquí en el campamento de la imaginación de La Tía Trajo. Gracias por invitarnos. No, por favor, estamos muy felices de tenerlos. Yo quiero saber quién va a ser el chef de hoy. Yo voy a hacer el chef. Tú vas a ser el chef. Ok, Emanuel, chef Emanuel, nosotros vamos a ser tus asistentes, claramente, ¿cierto? Cuéntanos qué vamos a hacer hoy. Vamos a hacer esquites mexicanos. Esquites mexicanos. ¿Eso qué es? Muéstrame qué tiene ahí. Tenemos maicitos. Y un montón de cositas. Vamos a ver los ingredientes. Tomen nota todos que en pantalla van a aparecer los ingredientes para estos deliciosos esquites. ¿Qué tenemos allí? Primero que todo, unas mazorcas. Aquí las tenemos. Muy bien. ¿Qué más tenemos allí, Emma? Tenemos sal. Ujú. Tenemos limón. Limones. Vale, tenemos. También tenemos 100 gramos de mantequilla. Aquí. También tenemos hojas de laurel. Laurel. Bien. También tenemos 200 gramos de queso costeño. Por aquí está. Aquí está. Y pimienta negra. Pimienta negra. Acá la tenemos. Acá. Cebolla. 10 cucharadas de crema agria. Por aquí Por está. allí. Chile en polvo. Chile en polvo. Chile en polvo. Chile en polvo. Un ramillete de cilantro. De cilantro. Muy bien. Ya Lo con tenemos todos por nuestros. Y lo tenemos por allí. Ya con todos estos ingredientes vamos a iniciar a hacer nuestra espectacular receta. Yo adelanto ya unos pasos. Sí, por aquí tenemos ya adelantada la cebolla en un poco de mantequilla. Habíamos adelantado ya la cocción de la mazorca con unas hojitas de laurel y agua. Y bueno, ya, vamos al proceso. Ah, y vale la pena decir que ese es maíz blanco, que es diferente al maíz tierno, Sí, que es como el dulcecito. dulce. Este es Ajá. salado, grandecito, así como ese que se compra en mazorca. El mazorca. Mazorca grande así. Mantequilla y sal, delicioso. Ahora está desgranado y vamos a hacer una espectacular receta que se come mucho en las calles en México. Entonces cuéntanos, chefcito, ¿qué vamos a hacer? Bueno, primero vamos a incorporar la cebolla en la mazorca. Como ya la tenemos
Vamos a poner la mazorca. Preparada. Emma va a ir revolviendo. Y como la paila está caliente, recordamos que los niños no las manipulan, ¿cierto? Para eso tienen a sus asistentes, a sus chefs. Porque si la usamos nos quemamos. Si la usamos nos podemos quemar, claro que sí. Entonces, con cuidado, un adulto mayor le ayuda a supervisar al niño. Muy bien, tenemos la cebolla y vamos a empezar a revolver. Si quieres, amor. Cuéntenme, ¿ustedes cocinan mucho juntos? A Emma le gusta mucho meterse a ayudarle a uno, pues obviamente con lo que pueden hacer los niños, nada que ver con el fogón. Claro. Ni con el cuchillo. Ni con el cuchillo. No, usted sabe bien cuál es su lugar en la cocina, Emanuel. Muy bien. Bueno, ¿qué más le vamos a agregar a esa mezcla? Bueno, le vamos a agregar las 10 cucharadas de crema agria. Y vamos a ir incorporando para que todo quede. Vamos a contar todo. Vamos 2. Luego 3. 4. 5. 6. En inglés. 7. Muy bien. 8. 9. Y 10. Muy bien. 10 cucharadas de crema agria. Y seguimos revolviendo. Y esa técnica de la revolvición, ¿cómo? ¿Y esa técnica cuál es, Emma? Cuéntanos. La técnica de decirle al su chef que le siga haciendo. Ya está un poquito complejo. Solo un poquito. Bueno, ¿y cómo es esa relación hijo-mamá, mamá-hijo? Bueno, muy buena. Emanuel es muy apegado a la mamá. Hacemos diferentes planes. Cuéntales qué te gusta hacer, qué es lo que haces. Por ejemplo, un día hacemos noche de películas. Por ejemplo, también hacemos noche de juegos. ¿Ah, sí? ¿Y qué juegos juegan? Como hacernos cosquillas, jugar perro muerto. ¿Qué es perro muerto? Es decir... Bueno, vamos añadiendo un poquito de sal. Un perro muerto, pero es en el juego, que es un chiste que dice, en mi casa hay un perro muerto y el que diga, por ejemplo, 6, no puede decir 60, 16, nada de eso. No. No, porque si lo dice, pierde. A ver, juguémoslo. ¿Cómo es eso, Emma? Así, pones las manos. Si yo pongo la mano en esta tuya, arriba... Eso tenemos que hacerlo juntitos. Entonces, ahorita que terminemos la receta, me lo muestras. ¿Y qué estamos agregando ahí, Joa? Aquí estamos agregando... El chile. El chile en polvo. Bien. Y yo creo que eso aguanta con más limón. Sí, hay que echarle más limoncito. A esos limones, Emma. Un poco de cilantro. Esa es como el gran ingrediente secreto de los esquites, el limón. El limón y el chile. Y el chile, claro, si es mexicano tiene que haber chile. Añadimos también un poco de pimienta. Ya es como al gusto. Ya es como al gusto la pimientica, claro. ¿Y ese maíz cómo lo preparamos? ¿Cuánto tiempo tenemos que dejarlo en el agua? Porque está bien duro al principio, ¿no? ¿Tú qué dices? Por ahí aproximadamente en 20 minuticos. 20 minuticos. En agüita y unas hojitas de laurel. Claro. Aquí seguimos mezclando. Y mientras tanto vamos a conocer algo de Luciana. ¿Tú quieres saber algo de Luciana, Emma? Sí. Imagínate que Luciana es una niña jovencita que vive en el municipio de Sabaneta y nos quiere contar la historia de su familia, pero en especial de su mejor amiguito que se llama Vicente. ¿Sabe quién es Vicente? No. Un perrito chihuahua. Así que vamos a ver esta relación de amistad y de amor tan hermosa entre Luciana y Vicente. Hola, mi nombre es Luciana, tengo 12 años, vivo en la ciudad de Medellín,
soy actriz en formación, estoy en el grado sexto, mi materia favorita es español, mi mamá es Yomaira Carvajal, mi papá es Adrián Arroyave, yo los amo mucho, son mi inspiración y me encanta jugar con ellos. Y él es Vicente. Él es mi vida entera. Yo no podía tener mascotas por mi enfermedad porque solamente tengo un riñón, pero más sin embargo tengo este cachorrito que lo amo y que es mi vida, y como yo le doy tanto amor a él y él me da tanto amor a mí, nunca me ha afectado para mi salud. Él es muy juguetón, le encanta estar acá, le encanta el agua, le encanta comer y dormir, y es muy alegre, no es como los chihuahuas que son muy groseros. Él es un amor, ¿cierto? Yo baño a Vicente cada 15 días y hoy le tocó baño. Primero le mojamos el cuerpecito, cuidado con la cabeza, le limpiamos las paticas para pues que se vaya adueñando del espacio. Y le echamos el jaboncito y empezamos a hacerle masajitos y a ponerlo muy bonito. No me imagino una vida sin él y no sabría qué hacer, que verdaderamente lo amo demasiado. Y es mi primera mascota, son mis primeras mascotas y yo doy la vida por ellos, ¿cierto? Yo lo quiero tanto porque es detrás mío y es un amor de mascota. No es grosero, quiere mucho a la gente, sea con cualquiera. Él es un amorcito, dice. Pues. Que se portó muy bien. Él es tranquilito, pero se portó excelente. ¿Cierto que sí? Que por eso es mi hijo mío, ¿cierto? Porque se portó muy bien. Darle este tipo de cuidado a las mascotas, más que todo va por la parte de tenencia responsable. Ellos no tienen la culpa, ellos tienen un corazón muy grande y aman a todo mundo, a sus dueños los adoran, son muy fieles. Y no hay por qué tratarlos así, porque ellos son un alma literalmente pura y no tienen la culpa de la maldad del ser humano. Bueno chicos, muchas gracias por acompañarme a bañar a Vicente. Espero les haya gustado muchísimo y recuerden, tenencia responsable. Adiós. Hermosos Vicente y Luciana, que amamos todos a los perros, ¿cierto que sí? Bueno, ¿y qué? Nosotros ya estamos listos con nuestros esquites mexicanos, les mostramos lo que hicimos. Claro. Miren pues, eso es una delicia, se hace muy rápido, como saben, 20 minuticos, dejando el maíz a que se ablande y después simplemente mezclar todas estas cositas que hicimos. Cebollita con mantequilla, cilantrico, ¿qué más le pusimos? Crema agria, pedacitos de mazorca. Pedacitos de mazorca, qué rico. Delicioso para una tarde, para pasarla Y bien. súper fácil de preparar. Y Emma nunca lo había probado, ¿cierto? No, nunca. Ay, entonces estamos listos para probar. Porque yo le pedí a mi mamá que un día me hiciera esquites. Ajá. Pero como no teníamos los ingredientes, no pudimos. Ay, qué vaina, pues ahora ya sabes cuáles son y pueden entonces comer cuando quieran esquites. Vean, ya se está saboreando. Necesitamos a Sara rápido en este lugar para que empecemos a probar. Sara, ¿dónde estás? ¡Sara! Siéntate. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Pues que mira que tenemos un chef en el estudio. ¿Cómo? Y nos hizo unas cosas muy hermosas y deliciosas. Ay, eso huele muy rico. Cuéntale qué hicimos. Hicimos esquites mexicanos. Lo mero. Esquites para esquitarnos con nosotros. ¿Y tú vas a ser el primero entonces que nos vas a dar el honor de probar este plato? Va. ¡Redoble de tambores! Va a probar Emanuel los esquites. ¡Mexicanito, güey! ¡Chan! ¿Qué tal? ¡Oh!
rico! Tengo muchas ganas también de probar. Porque esa carita me lo dijo todo. A la 1. A la 1, a las 2 y a las 3, güeritos. Buenísimo. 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 100 de 100. 100 de 100, ¿cierto que sí? Deliciosos. Yo quiero que nos cuentes, Joa, ¿qué es lo mejor de ser mamá? Bueno, que uno tiene una compañía permanente. Emanuel es un niño que llegó a darnos mucha luz porque nosotros antes de él tuvimos una pérdida. Entonces, bueno, Emanuel llegó a alegrarnos la vida a todos, en la vida de toda la familia. Y Emanuel tiene un significado muy bonito, es Dios con nosotros. Sí, Dios con nosotros. Qué lindo ese nombre. Y además, ¿qué es lo que más le gusta de ser niño? Lo que más me gusta de ser niño es que puedo jugar con mis amiguitos y poder tener una familia. Ay, qué belleza. ¿Y qué más te gusta hacer a ti, Emma? ¿Qué más me gusta hacer? Sí, de así, pues de actividades. De Que te apasionan. actividades, me gusta patinar, me gusta cantar. Cantar, ¿te gusta cantar? ¿Nos quieres cantar algo aquí en el campamento de la tía Trajo? Porque acá nos encanta la música. ¿Sí? ¿Qué nos vas a cantar? Vea, es así. Mami, mami, abue, abue, las amo, proclamo, quererlas, quererlas, hasta el final de la vida. Oh, se me chocaron los ojos, soy demasiado llorona. Un aplauso. Con este aplauso despedimos a Manuel y a Joana. Muchas gracias por estar con nosotros, muchas gracias por invitarme a esta receta tan deliciosa. ¡Salud! Nosotros por acá nos vamos a jugar maquillaje a ciegas, así que no se lo pierdan, no se vayan. A ver, otro. Yo quiero más. Regresamos a la tía Trajo y tenemos un reto súper bacano que nos encanta jugar acá, el maquillaje a ciegas. Ahí vamos a ver cómo les va. Pero primero vamos a presentar a nuestros queridos acompañantes porque no los hemos presentado. No sabemos quiénes son todavía. Bueno, por esta esquina tengo a Catherine. Catherine es una niña muy amable, que le encanta jugar, que es una chica que le gusta mucho el trabajo en equipo. Cuéntanos más de ti, ¿qué te gusta hacer en tus tiempos libres? Bueno, en mis tiempos libres me gusta jugar, compartir y juego con las personas que también ponen a otras personas, y cuando excluyen a una persona no me gusta y mejor no juego, porque a mí no me gusta dejar a una persona aparte como si a mí me estuvieran dejando. Muy bien, un aplauso. Qué gran lección, no hagas lo que no quieres que te hagan. Muy bien. Exactamente, muy bien. Y por acá tenemos a Antonella. Cuéntanos, María Antonella, me recuerda el nombre completo. María Antonella. ¿Te gusta actuar? ¿Te gusta bailar? ¿Te gustan mucho los animales? ¿Qué más te gusta? Mirando a la cámara. Me gusta actuar, modelar, desfilar mucho y patinar. Ay, sí. Y convivir con los animales. Wow. ¿Con qué tipo de animales, María? Con todos. Con todos. Menos Con las los cucarachas. salvajes. Ah, menos los salvajes. Sí, porque qué susto, ¿sí o qué? Las cucarachas le corren a uno los humanos, pero yo también le corro las cucarachas. Ya me estaba preocupando. Bueno, y por acá tenemos a Jerónimo. Jerónimo, tú eres un gran deportista, actor, modelo, tu color favorito es el azul. ¿Qué más puedes hablar de ti? A mí me gusta el patinaje, el fútbol, en mis tiempos libres hago eso, también jugar con mis amigos, algunas veces voy a la casa de mi tía a quedarme. Ay, qué rico. Ay, es que las tías son lo máximo, por eso este programa se llama La Tía Trajo. ¿Ustedes Ay, sabían? sí. Por eso Nosotros también tenemos una tía muy chévere. ¿En serio vas a ir detrás de la tía? Qué Bueno, bello. Emma, Y por aquí. Manuel, cuéntanos de ti. Eres un chico muy alegre, te gusta jugar, compañerista. ¿Qué más podemos hablar de ti? Me gusta mucho el fútbol, quiero ser el mejor jugador del mundo. ¿Y en qué equipo quieres jugar? Que me habías contado ahorita cuando estés grande. En el Medellín. Ay, que te gusta mucho leer y también los idiomas.
Los idiomas, me gusta mucho el francés, el portugal y el inglés. El portugués. El portugués. No, de verdad. Chúcalo, a mí también me encantan muchísimo los idiomas. Vamos a hablar algo en portugués. Los políglotas, a ver. A mí también me gusta mucho el inglés. Y el inglés también. Y el A ver, francés. A ver, dime algo en francés. ¿Y en inglés? En inglés sí sé mucho. A ver, diga pues algo. A ver. No sé. Dile, hola, me llamo Hello. Emanuel y estoy feliz. What are you Hello, doing? My name is... my name is Emanuel. Ajá. How old are you, Emanuel? Good. Good. Entonces, pues vamos a jugar. ¿Están todos listos y listas? ¡No! Ay, no, ¿cómo así que no? ¿Quién no está listo? ¿Cómo que no está listo? ¿No está listo para qué? Está listo. Bueno, muy bien. Entonces, ¿de qué se trata nuestro juego? Estamos qué viendo se trata? en pantallas un referente de una imagen que ellos tendrán que imitar, hacerlo lo más parecido posible, pero tienen una dificultad y es que no pueden ver. Ajá. Eso no me gusta. Tenemos 4 minutos para personificar esas mariposas hermosas. 4 minutos. O sea, en inglés, oh my God. Oh my God. Y en Is it difficult? Yes. Bueno, acá la energía está, mejor dicho. Esto va a comenzar. Tapémonos los ojos. Adelante, tapémonos los ojos. Los que van a maquillar. Y esto comienza en 3, 2, 1. Adelante, manos en la pintura. No pueden decirles cuál es el color. Y vamos a cuidar nosotros que no se pinchen los ojos. ¿Listo? De resto. Muy bien. Venga, pues le ayudo. Nosotros vamos a ayudar acá. También ayúdale, Sí, ya que no te cogiste. coja lo mismo. Bueno, Pues no, porque si no hasta el tiempo como que... recuerda que tienen poco tiempo. Esa es la medida. Acá. Bien. ¿Qué estás pensando? Anto, yo creo que le queda más fácil si te sientas. Siéntate tú, Anto. Eso, y ahora, eso, cuidado. Muy bien, Cierra los bien, ojos, vas Anto. bien, vas bien. Yo te cuido, Anto, no pasa nada. Confía, confía. Una arruga en la nariz, eso. Confíen que nosotros los cuidamos de que no les van a chuzar los ojitos. Listo, acá estamos nosotras. Hasta ahí, muy bien. Eso, muy bien, muy bien. Eso, ahí ya estás pasando por el calcetín. Muy bien, Eva. No, Eso, está eso. súper bien, tranquilo, no te ha Guau, tocado uy, nada. qué pulso, qué Guau, guau, pulso guau, el yo de también estoy Kate. viendo mucho pulso. Venga, le abro un poquito. Les quedan 3 minutos, recuerden que es rápido. Eso. No pueden pulir tanto porque se les acaba el tiempo. La otra, ahí está la otra, muy bien. Muy bien. Ay, continúen en el lugar exacto. Mejor dicho. Muy bien, bien, Emma, ven, te saco un poquitito más. Eso. Sí, Eso, va. Eso, pero muy bien, va por los ojos. Eso, cuidado, que estás pasando por un ojo. Súper bien. Anto, volteate un poco. Listo, muy bien. ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? ¿Un color? Pero ¿y cómo Échale un vamos? color, échale un color. ¿Y cómo? ¿Cuál quiere? ¿Qué color quiere? Yo le paso. Muy bien, Wow, sí, o sea, para estar. El azul, el azul. El azul, el azul. Hágale color. Ahí está el color. Ahí está el color. Entonces le metes el dedo y ya. Eso, dale pues. Eso. En el otro con ojo, cierra los dedito. ojos. Muy bien. Pero mira, acá. Cogí el rojo, era para... Eso. No te salgas de la Cogí el rojo para pintar. Ah, bueno. Échese más azul, échese más 2 azul en el minutos. dedo. ¿Me pueden mostrar una foto? Estamos con poco tiempo. Estamos con poco tiempo y yo solamente veo un lado maquillado. Muy bien. Faltan las antenas. Síguele, síguele. Bueno, esa es Ahora otro color. Cuidado, cierra los ojos. Rojo. Cierra los ojos. me muestra una Eso. foto como me va quedando. Claro, ahorita te muestro. Primero hay que dejar al artista ¿Sabes qué? trabajar No, porque yo lo vas a ver yo todavía no muy entiendo cómo entiende cómo son los ojos. incompleto. Cuidado, cierra, No, cierra, pero cierra. mientras que Ay, cuidado que estás en a un ver cómo párpado. le queda. Es que ese es el juego, ese es el juego, ese es el reto. Bueno, ¿qué otro quiere, señor maquillador? Listo, muy bien, ahora ya escogemos terminó. un color, No, un no, color. no, no. Eso. Amarillo, ¿qué? Blanco. ¿Y cómo saben que es el azul? Yo no sé. El azul, Por el rojo. siempre. Creo que, pero acá las antenas. para acá, Yo creo que, ese es el amarillo, ¿cierto? No, es el azul. Ya, es por acá. Eso, muy bien. Las ¿Qué está buscando? ¿La frente? Ay, esa es la antena. Pues, un minuto. Más larga, más larga. Eso.
Y le falta Hágale las ponerse antenitas. las alas. Cuidado, eso, cierra los ojitos antes. No, vas bien, confía en tus instintos. Mi corazón. Eso, confía en tu corazón porque de alguna manera no sé cómo lo estás logrando. Yo creo que ha sido la mejor maquilladora ciegas que he visto. Usted está Las bien, dígame la antenas, verdad. Eva, que estoy... Silencio. 30 segundos. 30 segundos. Ahora tenemos que poner Las antenas, en 30 ¿Qué es segundos. eso? Aquí Si no las tienen las antenitas. antenas, quedan descalificados. Póngale bien presente las antenas. A ver, Y en el otro lado, ahí. Mira otra. No sé qué es este color, pero... cuidado. Cierra los ojos antes porque No lo para que puedes no abrir todavía. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cierra los ojos, cierra los ojos. Se acabó el tiempo. Manos arriba. Se acabó el tiempo. Oigan, yo quiero que observen por favor a María Antonella y a Caterina, que ya se puede quitar la venda. Ya puedes mirar cómo hiciste para tener tanta precisión. Le hiciste los dos ojos, le hiciste las antenitas, o sea, a María Antonella. Muestra, por favor, María, muestra ahí. muestra. Ah, yo verifiqué que no estuviera viendo y no estaba viendo por ningún lado. Bueno, y por acá. Yo tampoco sé. Y bueno, por acá, Jerónimo venga, y no Emma. sé, muéstrenos su creación. ¡El palet! Quedó Una ala. un ala como Una de ala. araña, como una araña mariposa. Acá en el campamento de la imaginación todo se vale. Por eso Aquí acá todo se tenemos vale. como Esa es la una araña mariposa. mariposa. Sí, la araña la araña mariposa. Y tiene y es que hasta combina. Pero es que la verdad, yo... A ver, Miremos muestren a la las cámara para que nos vean. ¿Qué A dice ver, para el que el público de la público tía diga. Trajo? ¿Gana nuestro Jerónimo o nuestra María Antonella? ¿Qué dice? ¿Qué dice? Bueno, tenemos un ganador. Los ganadores son ambos. ¿Por qué? ¡Eso! Porque el propósito de esto siempre es Jugar y aprender y divertirse. exactamente. Ahorita Claro, les ya te mostramos la vas a foto, ver. claro. ¿Y saben qué? Se arriesgaron y no les dio Emanuel, pena. mire pues, ¿a dónde le quiere? ¿Usted le quiere enviar un saludito a alguien? ¿A quién? Entonces dele la cara y no la espalda. ¿A quién le quieres enviar el mensaje? a mi tía Fer. ¿Y Ay, por a qué? las Dile. tías. ¿Qué le quieres decir a la tía? Porque tiene a mi primita Dubi, que la quiero mucho. Ay, qué lindo. Y por acá, Jero, ¿a quién le quieres enviar un mensaje? A mi abuela a mi abuela Maru, que está en Popayán y la extraño mucho. Saludos a la abuelita Maru. Ahorita, después de María y de... María Antonella, Kate. cuéntanos, ¿a quién le quieres enviar el mensaje? A 3. A 3, a ver, A ¿a mi quién? prima, a mi tía y a mi primo chiquito. Ay, un abrazo muy fuerte. Y por allá, Caterina, ¿a quién le Caterina? A 2. ¿A quién? A mi abuelita, que hace tiempo que no la veo. Bueno, tengo 2, entonces a las 2. Y a mi tía, que está trabajando y no la veo. Ay, estos son los mensajes de extrañamiento, de nostalgia, de saudade. ¿Qué es saudade? Muchas gracias por estar con nosotras. No, pues, que sabe Pasamos Portugal. súper rico. Y nosotros vamos a Muchas una pausa. gracias. Sí, vamos a una pausa. Y volvemos ahorita. Y ya regresamos. Pásenme la de la ¿Con agua y con jabón? Y hoy en nuestro campamento de la imaginación de la tía Trajo tenemos un grupo de amigas de tercer grado que están en el colegio Jesús María El Rosal. Por acá tenemos a Juanita, también a Emiliana y a Ana Lucía. Y las tres, ¿saben qué? Son artistas. A Juanita le gusta actuar, a Emiliana le encanta cantar y a Ana Lucía le encanta bailar. Bienvenidas, ¿cómo están? Bien. Bueno, cuéntenme desde hace cuánto tiempo son amigas. Desde que empezó el año. Ay, súper bien. Y bueno, y cuéntenos cómo comenzó esa amistad. ¿Quién me quiere contar, pues, cómo se conocieron, qué pasó? No sé, o sea, yo conocí a ella, yo empecé a jugar con ella y eso, y nos volvimos muy amigas. Ajá. Y a ella también
nos volvimos a hablar mucho, sí, somos mejores amigas. ¿Y cómo llegó Ana también? Yo conocí a Juanita cuando la cambiaron de puesto atrás mío, entonces ya de ahí empezamos a hablar. Luego me cambiaron a mí detrás de Juanita y ya todo después comenzó. empezamos a hablar ya de repente así. ¿Y qué es lo que más les gusta de su amistad? Que Juanita es muy divertida Sí. y que Ana es muy amigable y amable. Y bueno, cuéntenme, ¿quién lleva la lonchera más rica de las tres? Ay, no sé. Todas, ¿y se la comparten? Sí, Ok, sí. A Ay, veces no. llevo loncheras y yo le comparto a Juanita. Bueno, ¿y qué es lo que más les gusta hacer juntas además de jugar? No sé, hablar. Sí, ¿de qué hablan? Contar chistes. Contar chistes. Ay, no, cuéntenme un chiste. A ver. Uno. ¿Por qué encarcelaron al rompecabezas? ¿Por qué encarcelaron al rompecabezas? ¿Por qué? Porque estaba armado. Está muy bueno. Otro, el último. Juanita, A ver, no sé. no sabes. A ver, ¿Qué le dice una piedra a esta piedra? ¿Qué le hizo una piedra a otra piedra? La vida es muy dura. La vida es muy dura. Están muy buenos, me encantan los chistes. Bueno, y además de eso, quiero que por favor, Emma, cuéntame tú. Es que Emma. ¿Sí? Emiliana. Cuéntame tú, por favor, ¿qué crees que es importante en una amistad real? Lealtad. ¿Por qué la lealtad? Porque nos podemos contar todo y confiar en cada una. Bueno, cuéntenme también una anécdota bien chistosa que hayan pasado, que ustedes digan, no, este día nos morimos de la risa. ay, sí. A ver, Yo- cuéntala. Nosotras estábamos ahí caminando así, y nos caímos y unas niñas de segundo empezaron a reír y nosotras nos paramos y salimos corriendo y nos empezamos a reír detrás de todas ellas. Ay, yo me acuerdo que un día yo tenía un cucarrón acá. Sí. Ay, negro. no. Entonces como una niña me dijo tenías un bicho, yo me iban los bichitos. Yo empecé a correr por todas, quitar y diciendo como que con el bicho, como que quitar. Y al final yo hice así pum y ese cucarrón se cayó y lo pisaron. Y olía todo feo. ¡Lo pisaron! ¡Qué asco! Olía todo feo. ¿Cómo así que lo pisaron? Bueno, ¿y qué? Cuéntame tú también, Bueno, Ana. un día que estábamos en el colegio, llegamos de física y había una lagartija en el puesto de una amiguita. Entonces ella empezó y es que, ay, tengo miedo de eso. Yo estaba detrás de ella. Entonces después de eso empezaron todas a gritar hasta que la profe llegó y ¡pa! La sacó. Mejor dicho, ¿la sacó? Susana la cogió. Susana Susana la cogió y la sacaron una afuera. niña cogió una lagartija y todos así que ¡ay! Me estaba muriendo de miedo. Bueno, me encanta su amistad, me alegra mucho que puedan trabajar en equipo, que además se apoyen, que sean leales entre ustedes y recuerden que el bullying es una situación muy, muy delicada y que es mejor cuando vivimos un mundo donde todos podemos trabajar en equipo y nos podemos respetar. ¿Y saben qué? Imagínense que les tengo una historia. Se llama Pronto serán 4. Porque Abigail es una niña que nos va a contar su historia, nos va a mostrar su familia y nos va además nos va a dar la noticia de que están esperando un hermanito, un bebé. ¿Vamos a verla o qué? Sí. Hola chicos, les voy a presentar a mi familia, mi papá, mi mamá, mi hermanito y yo. Mi papá se llama Juan, mi mamá se llama Laura, yo me llamo Abigail y el bebé se llama Matías. Les voy a contar sobre Matías. Matías tiene 21 semanas, es el tamaño de una zanahoria y se va a llamar Matías. ¿Quién le colocó ese nombre tan precioso? Yo, Le leemos un cuento a Matías. sí, contémosle el de Anabela. Las sirenas están nadando, Pero tienen mucha prisa pero tienen mucha prisa. y parece que necesitan la ayuda de Anabela.
y necesitan la ayuda de Anabel. Te voy a enseñar a gatear, te voy a enseñar a te voy a enseñar a dibujar, a sumar, a restar. Me gusta ir a natación, a patinaje, jugar con mis papás, dormir, pintar. Me gusta hacer ejercicio, me gusta bailar. Me gusta pintar de todo. Mi color favorito son todos. Amo a toda mi familia porque me cuida. Papá y yo somos dormilones. Mamá, pero la mamá no, ¿cierto? La mamá, Matías. La mamá y Matías son los únicos que no madrugan. Gracias, amiguitos, por conocer a mi familia. Chao. Y en nuestro campamento de la imaginación, las aventuras nunca paran y sobre todo los juegos porque... ¡Ah! ¡Una campana! ¡Tía! ¡Hola a todos! ¡Hola, tía! Llegó el reto que la tía trajo. A ver, cuéntanos. Y ustedes estarán preguntando a la tía por qué será que le gustan tanto los retos. Pues fácil, porque cuando jugamos y compartimos entre amigos, generamos conexiones, activamos el cuerpo y la mente. Sí. Y en este campamento nos gusta el movimiento, ¿cierto, Sara y Dani? Sí, nos encanta. Además que ellas son súper buenas amigas, entonces les va a encantar jugar juntas. Bueno, a propósito, Dani nos va a ayudar con el reto, ella ya les va a llevar lo que necesitan, porque es que ¿cómo les parece que ustedes el reto que tienen hoy es ayudarme a hacer una torta? ¿Una torta, tía? Sí, una ¿Cómo torta. así? ¿Y entonces cómo la vamos a hacer? Lo que pasa es que, vea, la gallina está brava conmigo. ¿Cómo así? Se enojó porque la iba a bañar en estos días con agua fría. Entonces la gallina no deja que yo arrime y me tiene los huevos que necesito para la torta. Entonces ahí les dejé una canasta para que ustedes me hagan el favor y me traigan los 6 huevos que me faltan para la torta. De una, tía. ¿Listo? Claro que sí. Entonces, como ya está que se me quema el horno, tienen 2 minutos. 2 minutos. 2 Listo. minutos. Ahí llegó Dani con las ayudas para que ustedes me transporten los huevos. Así que entonces, ¿qué tal si empezamos a la 1? Listo. A las 2. Y a las 3. Juanita, no me cachó mucho. ¡Ay! ¡Se cayó el huevo! Muy bien. Vamos trabajando en equipo para llevar los huevos hasta la canasta. ¿Será que...? ¡Ay! ¡Volvemos! Aparte que la tía después necesita sus huevos rápidos para hacer la torta, porque es que si no la torta no se le hace y ahí, Dios mío. ¡Ay, corre! ¡Muy bien! ¡Se cayó el huevo! ¡No! ¡Vamos por el otro! ¡Ánimo! ¡Son 6 huevos! ¡Vamos, chicas! ¡Buen equipo! ¡Coordinación! ¡Vamos! Ya lo tienen. Y ahí vamos con tus huevos. ¡Muy bien! ¡Muy rápido! Sí. No tiene que ser rápido, pero también tiene que ser efectivo, ¿cierto? Tenemos 1 minuto, chicas. Vamos a lograrlo. ¡Eso! ¡Corran! ¡Sigan! Va el huevo y va. ¿Qué? Ese es el momento más crucial. Muy bien, momento crucial. Vamos, 2 huevitos. Muy bien. Eso. Sí. ¡Ay, por mi mamá, por mi papá! ¡Eso! ¡Ay, el huevo! ¡Vamos! Bien. ¿Cuántos huevos le podremos llevar a la tía? Van 2. ¿Cuántos ¿Con huevitos? eso se puede hacer la torta? Pues le va a tocar hacer una torta más chiquita a la tía, pero lo vamos a lograr. Muy bien, eso. Eso.
rueda el juego. Avanza con rapidez. Vamos a ver si lo van a encestar. Ya lo tienes súper claro. Así es. 3, 2, 1. Bueno, creo que esa torta no me va a esponjar. ¿Qué vamos a hacer? ¿Cuántos huevos lograron conseguir de esa gallina brava? Tía, logramos Tampoco 1, tía. 2, 3 y 4 ¿Y tú huevos. tienes acá 2 también? No, pero estos se nos cayeron, estos se nos rompieron. Listo, entonces ahí está. Comemos todos menos Sara y Daniela. Chao, pues. Ay, nosotras aquí animando todo, que para que llegaran los huevos y no pudimos comer torta. Chicas, ¿cómo se sintieron? Bien. ¿Les gustó jugar? ¿Qué tal ese trabajo en equipo? Muy difícil. Y hay veces como que rebotaba lo de Sí. Y como que dependía de cada una y de las dos al mismo tiempo, ¿cierto? Y también de ti, porque si tú no pones el huevo, entonces ¿qué pueden llevar las canaletas? Cada quien tiene algo que hacer, ¿cierto? Cada quien tiene una tarea. Lo importante es que todas podamos trabajar En equipo. Así es, chicas, muchas gracias por estar con nosotras. Estuvimos muy felices de que nos contaran un poquito de sus historias y recuerden que acá reforzamos mucho el valor de la amistad y del cero bullying. Muy bien, muchas gracias. Vamos a despedirnos todos de la cámara. ¡Chao! Este contenido es financiado con recursos del Fondo Único de Ti.